Beta bajoget terus saja. Masih semangat to? Oke, ada katong pung satu lagu ini. Katong mo bikin akang di album Tetap Ada Cinta. Jadi, Bapak Ibu yang datang sini, katong bisa minta izin untuk katong ambil video, nanti masuk di akang video klip? Boleh, boleh. Bisa? Tapi musti pake gaya. Gaya bagaimana, Bor? Gaya bagaimana, Bor? Coba katong manajer mana, katong manajer? Manajer sini, manajer, bikin gaya dulu. Jadi, basudara, ini katong manajer. Dia memang